Apabila seseorang meninggal dunia, dia telah tutup usia, tetapi belum ditutup buku rekening amal. Iyana bettuanna, "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Iyapa nipassukkuriakko appalanna, pamale'na amala'mu esso kiama'pi. Bettuanna, esso kiama'pi nappa tutup buku tauwe. Jaji alena Al-Mukarram, almarhum, tetap masih terbuka buku rekening amala'na makkukkue. Setelah dia telah tutup usia. Tentu makkutanaki, makkeda aga bettuanna na buku rekening amalnya masih dibuka padahal yang bersangkutan sudah tutup usia. Iza matal insanu inqata amalu. Iyaro biasa dalil tau. Narekko mateni tauwe, mappettuni amala'na. Naluru makkeda Korangnge, esso kiamat pitu nappa tutup buku tauwe. Buat apa buku rekening amal ini tetap terbuka, padahal yang bersangkutan sudah meninggal dunia, sudah tutup usia, dan terbuka sampai nanti dunia kiamat baru tutup buku? Jawabannya ialah karena ia terbuka untuk menerima empat hal. Engka mupa eppa sewwa-sewwa elo mattamaiwi iyatu buku rekening amala'na tauwe munri matena. Siapa saja, termasuk almarhum. Nomoro seddi aga? Mattamaiwi yang namanya amal rintisan. Narekko seddie kampung engka deceng kuro, jama-jamang madeceng, jama-jamang magello nasengnge to Soppengnge, de'pa naissengngi tauwe, na alena pammulaiwi gangkana naisseng tauwe, berarti alena perintis. Iyahe amala'e, amal rintisan ini, itu jalan terus pahalanya, nanti hari kiamat baru berhenti. Dalilina, ada Nabitta ri hadisna Imam Muslim, "Man sanna fil Islami sunnatan hasanah, falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'a." Siapa saja yang merintis dalam Islam ini suatu amal, amal yang baik, maka ia mendapatkan pahala daripada pekerjaannya itu. Lolongnya pala pole pura jama-jamanna, na de'na gangka mero. Iwerettoi pahala tambahan, pahala bonus, singega jumlana appalanna sininna maccekingengngi ri munrinna, gangkana kame lino. Jadi, narekko iya amal rintisangnge, itu akan mengisi terus. Sesudah matinya yang bersangkutan masih tetap akan jalan terus pahalanya sampai dunia kiamat baru berhenti. Amal rintisan. Nika iya plus minus. Aga riaseng plus minus? Nakenna to ku deceng, nakenna to ku ja. Jadi ku seddie kampung engka kutu jama-jama ja, de'pa gaga bisa, tapi alena pammulai gangkana naisseng pabbanua laingnge, nacce topa, ai, iweretto dosa bonus, singega jumlana dosana sininna to maccoeringengngi gangka kame lino. Naulle engkani 20 taung mappangaji kuki Masiji Agung Pangkep, kurampe haddese'e. Wakkeda, narekko ki Pangkep iyae, takko baja sangadie engka buka diskotik. Naluru tauwe kuro pugau maksiat. Nalolongenni alena dosana, dosana iyaro gau'na nennia Iwalengngi dosa bonus singngega dosana sininna maccekingengngi munrinna mabbukka diskotik i Pangkep. Ipasijumlai selaku dosa bonus. Pada toha ro narekko deceng, iwereng toki, ya, pahala bonus. Iyana yang pertama masuk dalam buku rekening amal seseorang apabila telah meninggal dunia. Yang kedua, riasengnge amal jariah. Amal jariah wakaf. Elo'ka makkutana yolo'e. De'ga tamacinna sogi matu ki ahera? Elo'ki ga kasi-asi ki ahera, yarega elo'ki sogi? Elo'ki ga kasi-asi ki ahera, elo'ki sogi? De' muna gaga mate maka elo kasi-asi di. Elo mana sogi? Tonga-tonga elo'ki sogi. Ah, tonga-tonga. Makkeda aga, aja tasalaiwi yahe pesantrengnge. Abbakabekki. Abbakabekki dengan menyumbang di pesantren ini. Iyatu appalanna luar biasa. Wettunna biasaki Mangkoso, elo'ki mebbu aula. Na wettuero kita undang Gubernur Pak Amin Syam. Engka pole upodangngi, makkedaka, kalau sekarang ini saya bertanya, siapakah putra daerah yang paling kaya? Dan kalau saya jawab dengan mengatakan Pak JK, putra daerah, mungkin kita sependapat. Naikia narekko makkutanaka makkeda, iga pale kaminang sogi matu esso ri munri? Taputara maneng otakta massappa, iga tu kaminang sogi matu esso ri munri? Narekko elo'ki missengngi kaminang sogi matu esso ri munri, iyanaritu iga kaminang mega sahamna ki pondok pesantrengnge. Iyatu matu kaminang sogi. Nasaba mappebaliki ona makkeda elo manekki sogi e, aja lalo na de' gaga sahamta, wakkafe'ta ki pesantrengnge. Urampeangngi onnae, ahli warisna e, almarhum makkeda taupayakangngi perluas areal, perluas lokasi kita ini selebat mungkin, seluas mungkin. Wakkutana onnae siaga loanna tu, makkeda sekitar 3 hektar. Tatambai matteru selama mungkin. Iya, ko tanae di mana mupa tu ya, anu. Yang penting juga perlu to naisseng ero punnana tana. Elo to mega sogi ki ahera, jaka elo ki lino, elo sogi, elo kasi-asi ki ahera. Siapa memilih itu? Kaya di dunia, miskin di akhirat. Atau mau biar miskin di dunia asal kaya di akhirat? Kalau ini yang dipilih, biar miskin di dunia asal kaya di akhirat, serahkan ero lokasi taruh. Yaki Mangkoso ro, iyaro yang punae tana mupa ro, pura lokasi ero, ki tonrong ero, mereka bersedia menyerahkan kepada pesantren dengan harga wakaf 25.000 per meter. 25.000 per meter. Ya, itu sekarang ini lagi sebentar jalan. Sementara jalan, dan saya selalu lakukan sosialisasikan kepada masyarakat kita. Iyae wakkafe'e di Timur Tengah, di negara-negara Arab, pada-pada negeri Massele, itu sudah menjadi budaya. Sudah menjadi budaya. Mereka di sana itu de' nelo mate narekko de'ga wakkafe'na. De' nelo mate narekko de' wakkafe'na. Makkuke iga nakko engka wakkafe'na, tapi rekeng limatta. De'pa gaga. Apa kapo laloki aja tassesse aleta matu suri munri. Narekko memang tongeng-tongeng eloki sogi. Magai? Nasaba sininna amala laingnge, sempajang, puasa, sekke, haji, umrah, iwerengngi appalang, wekka siaga pugau, situru sibawa jumlana ero appugauta, sisengngi mappugau, sisengngi appalang, wekka dua, wekka dua appalang, wekka tellu, wekka tellu appalang. Neka narekko wakkape, sisemmi mappugau, matteru-teru appalanna matteru, iyapa nappesau kama pi lino. Niga mulle nrekengngi. Iyanaro wettunna biasa engka Pak Amin Samu rampengengngi. Makkadaka, yang paling kaya nanti di akhirat siapa yang paling besar andilnya di pondok pesantren. Saya kasih contoh. Ipaggurui ana'e majjenne. Nappa seddi ana' ipagguru majjenne, joppani appalangnge. Seddi nalolongeng lapong ana', 10 nalolongeng lapong guru. Naiyakia, de' nagangkami ro appalangnge. Kampa pihak ketiga yang mendapatkan pahala yang tidak kurang daripada yang didapatkan oleh guru. Iga yaro? Iga yaro? Pihak ketiga yang mendapatkan pahala yang tidak kurang daripada didapatkan guru. Pappebalinna iyanaritu, iga nasabari naweddingi magguru lapong ana'. Iga nasabari nawedding magguru lapong ana'. Iyapa nawedding magguru lapong ana', ku engka fasilitas, engka gedung, engka ruangan, engka ipanreangngi guru ewe. Nah, siapa yang menyiapkan fasilitas ini, itulah yang mendapatkan pahala yang tidak kurang daripada yang didapatkan oleh guru. Jaji, runtuni 10. Nappa magguru ana'e majjenne. Maduanna, tungke-tungke majjenne matu lapong ana' ro, tungke-tungke lolongenna appalang. Tungke-tungke lolongenna to appalang gurunna, tungke-tungke lolongenna to appalang onna e yang menyiapkan fasilitas. Naweddingi nagguru majjenne ana' pong ana'. Pakkutana, kira-kira wekka siaga majjenne lapong ana' nappa mate? Nappa pakkutana pammulangang. Wekka siaga kira-kira majjenne ro lapong ana' seddi ero nappa mate? Maduanna, kira-kira siaga ana' magguru majjenne? Najoppa makkumaneng ro appalanna. Joppa makkumaneng ro appalanna. Iya. Matellunna, iyanaritu pole ki lapong ana' e, engka si matu mancaji guru. Mancaji guru, napagguruangngi jenne, tattambani appalanna nasaba onna wettunna mupa muri e seddimi, makkukkue wettunna mancaji guru 10 ni. Runtu si appalangnge gurunna, runtu si appalangnge ro siapa yang menyiapkan fasilitas. Kuniro berantai-rantai matteru ero. Mappana pakkutana, jenne mi baga ana' guru e. Nah, coba gare. Jenne mi baga ana' guru pesantrengnge. Jadi nilai pahala itu pertama ialah nilai daripada ilmu yang diajarkan kepada anak, satu. Kemudian yang kedua, berapa yang memanfaatkan nilai itu. Kemudian yang ketiga, berapa lama dimanfaatkan. Narekko matteru-terui. Contohna bara'na, wedding jaji seddi wettu, bubar ri pesantrengnge, tapi ero anak pura magguru tattale'ni. Mancaji guruni maccenne. Iya, lari matteru appalangnge ro. Deh, lari matteru appalangnge, multi level e. Investasi yang terbesar buat manusia dalam hidupnya. Narimakkuannaritu aja lalo tamate na de'gaga wakkape'ta. Ja lalo. Iyanaro nakki massere carana mappakkue. Narekko limai sibola, ambo, indo, tellu ana'. Yolo temmatena nabage lima waramparanna. Nabage lima waramparanna. Masing-masing dapat seperlima. Seperlima ayah, seperlima ibu, seperlima anak masing-masing. Naluru, ku mate matu lapong ambo ya, iyaro na bagianna mancaji wakkape. Mate lapong indo, bagianna mancaji wakkape. Engka mo tawana lapong ana'. Pertimbanganna makkeda aga? Iyatu mada-madai tu asogireng werekko mbo, narekko upattuntukko mancaji sarjana. Iyanatu asogireng loppona iyatu. Nasaba Nabitta makkeda, naiya mana kaminang makessing iwerengngi lapong ana' tu pole ki tomatoanna, paddissengeng madecengnge. Oppanna-oppanna napamanarianni ana'mu paddissengeng madeceng, asogirenna iyatu. Nasaba iyanatu tiwi mancaji sogi. Aga naseng Pangulutta Ali, Makkeda lebbi mariase angke'na paddissengengnge tu naiya waramparangnge. Nomoro seddi. Iya paddissengengnge nasaba waramparangnge. Iyaro waramparangnge pada ibalanca pada cappu, pada ibalanca pada kurang. Tapi paddissengengnge pada ibalanca pada tattamba. Paddissengengnge. Harta itu semakin dibelanja, semakin habis. Tetapi ilmu semakin dibelanja, semakin tambah. Maduanna, iyatu waramparangnge iko jagai, tapi paddissengengnge iko najagai. Matellunna, iya tosi tambawia. Tanranna lebbi mariasa iyaro paddissengengnge naiya waramparangnge. Narekko seddie tau sogi matei, langsung waramparanna nabage-bage wijanna. Naikia narekko seddie panrita mate, belum tentu wijanna nabage paddissengenna. Narekko lapong ana' de nalellung riale iyaro paddissengenna ambo'na, de nalolongengngi, de namana'i. Iyanatu makkuke aja tabengngari narekko engka panrita mate na de'gaga ana'na tolai. Nasaba paddissengengnge de' mana langsung pada waramparangnge. Tapi waramparangnge mana langsung. Tanrana yase angke'na paddissengengnge na waramparangnge. Nasaba narekko de' natuntu, tapi iya, aga nasena assigilingenna. Muto bebe-bebe ambo'na de' nassikola ambo'na, de' kena narekko napattuntu i ana'na, iyatu tu paddissengengnge tu mappunnangi paddissengengnge. Nasaba paddissengengnge niga lellung iyatu. Ku de' mulellungi tanda tau amu, nale tauwe. Iyanatu anre gurutta Sanusi Baco. Arue tau ki Mangkoso nappa lo Massere. Sikelaska iya ki pelajaran umungnge. Neka yase seddi tingkat ki pelajaran agamae na iya. Nasaba riolo ki Mangkoso, laingngi kelasna agamae, laing kelasna umungnge. Engka menika pole Massere nappa i modele baru. Modele baru. Iya, iyaro tomatoanna kasi buta huruf, pak kampung biasa, petani kecil, neka napattuntu anakna, mancaji ketua majelis ulama, makkeda, paddissengnge tosi tu makkeda, niga-niga lellungnge tu malai. Iya. Tapi waramparangnge mutlak diwarisi oleh ahli warisnya. Hadirin hadirat. Jaji, iyaro napudangi makkeda tengnga bumbu upancaji sarjana ku, maduanna kamu tu mura tomolekko he. Tapi musti kato tawaku. Magi, waramparangnge yae naseng, waramparangnge kan pole maneng kia. Harta ini semuanya dari saya. Coba, napudangi anakna, harta ini semuanya dari saya. Masa adilkah apabila dibagi semuanya harta ini dari saya, tapi setelah dibagi saya tidak mendapatkan apa-apa? Adele ga narekko waramparangnge pole maneng kia, narekko tune bagi de' tawaku. Kuni di tappasala. Tappasala ki tongenna nasaba iyallupai aleta. Wettunna ibagi wijatta rawa. Iya, pekko narekko tengngerangngi aleta, pancaji wakkafa i sesa, engka galutta pancaji wakkafa i. Engka ga tau de pancaji wakkafa i sesa, iyanatu passogi ki matu. Jadi, masa mate ki iyallupai aleta gangkana, aga tajengngi, de gaga. Belum tentu to anakta matu lo deceng, massangkana ko lo pero lapong anak de gaga, napa lo salah waramparangnge. Makanya unai contoh nai. Makkeda, tattamba, tattamba matteru. Mallebba, mallebba matteru. Pada DDI wettunna na mate gurutta, anre gurutta Ambo Dalle, naluru iya selaku ketua DDI Ambo Dalle, iyaro nikaja lettu Papua, gangkanna kurang lebbi iyaro sitengngana kabupatengnge ki Papua nonroi iyaro pesantrenna DDI. Pesantrenna DDI. Ya. Neka kaminang marajae wissengnge iya, Timika. Engka ki Timika, engka ki Nabire, engka ki Merauke, ya, engka ki Jayapura, engka ki Sentani. Betulna kurang lebih setengahna kabupatengnge kurang nonroi pesantrenna DDI. Timika, wettukku terakhir lao ku Desa Paringerang, lebih 700 santrina. Ini Timika. Ya, makkukkue Sentani maju to. Jaji, parewa bicara. Magi natette ibukka buku rekeninna tauwe imunri matena. Nasaba engka eppa sewwa-sewwa elo mattamaiwi. Niapa nitutu narekko kama i lino. Aga ero eppa sewwa-sewwa, nomoro seddi amal rintisan. Maduanna amal jariah, wakaf. Ira orang pengenna e makkeda contona ki Masere mappakkuro. Gangkanna ki Masere mappammula wakkafe tana lettu wakkafe gedung. Wakkafe gedung-gedung bertingkat apartemen ero tasseddi gedung ipancaji wakkafe. Maka tasseddi ero appalang. Egana iyaro kilanna kota Kairo iyaro gedung wakaf, gedung wakaf. Naubacaki seddie kitta bicarangengngi mengenai wakaf e, napoi makkeda, iyaro ki Masere pattawa tellunna galungnge wakaf. Sepertiga dari tanah pertanian di Mesir itu wakaf. Na makkutanaka, depa ga seddi penre limanna maka de gaka wakafna? Coba gare, bateta ketinggalan. Iyatonaro nasabari di Mesir engka kementerianna, namanya Wazaratul Auqaf wa Syu'unil Azhar, Kementerian Wakaf dan Urusan Azhar. Magai? Nasaba iyaro wakaf e tama maneng ki Azhar. Natoro seddi menteri, menteri yang tugas khusus untuk mengatur itu. Engkana wakaf. Jadi napaja berkembang wakaf e nasaba iya siro masuk lapung anak manci itu matoa e wakaf si. Iya beranak bercucu tu ya wakaf e. Jaji, tengngerangngi. Tengngerangngi pesantrengnge, berarti tengngerangngi aleta. Tallupai pesantrengnge, tallupai itu aleta. Tallupai passogi aleta, esso ri munrinna Puangnge. Hadirin hadirat. Jadi, nomor dua, amal jariah. Matellunna, apa yang menjadi akan mengisi buku rekening amal seseorang apabila telah meninggal dunia, sesudah amal rintisan dan sesudah amal jariah? Iyanaritu paddoangenna to tuoe. Paddoangenna to tuoe. Naganti-ganti Puang Allah Ta'ala atanna mateppe'e ri lalenna akorangnge. Nasaba engkana mello doangnge matteru siludungenna mate lebbi riolo. Makkedana, "Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim." Iya tuli baca to, iya kuburaka massempajang, pipi to massempajang, makkeda nasaba iyana paddoangengnge Puang Allah Ta'ala pudangngi ilalenna Korangnge. Jadi urike makkeda paddoangeng untuk tomateta, untuk sedulungetta kaminang malebbi, nasaba Puang Allah Ta'ala pudangngi. Iya, napudangngi, makkeda, "Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim." Rabbana ghfir lana, e Puang, addampengki, e. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, nennia addampengeng toi sidudungetta kasi'e, engkana labo lebbi riolo nasibawai teppe. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, aja lalo tataroi peddi ati lalenna arota lao ri sidudungetta pada taselleng. Idi tu maraja malomo-lomo, maraja makkamase. Innaka raufur rahim. Mappanaga? Mattamaki buku rekenitta. Mappana iyanaritu amala'na paddimunritta. Jadi empat hal. Pertama, amal rintisan, kedua amal jariah, ketiga doa orang-orang hidup, dan keempat ialah amal-amal orang hidup yang ditujukan, diniatkan untuk orang mati. Nakkue narekko makkamalakie, niga missengngi engka kedo atinna pole kidi tulu mabbakkape, aja tallupaiwi tomatoatta. Aja tallupai tomatoatta. Engka tu makkeda ade'na lettu curita mate tu. Sitinaja natambai paddissengenna bangsa tu. Magi ku de' lettu makkeda, lettu'no yolo iko ki Mekkah, muissengngi, ku de'pa muissengngi. Makkeda aga, lettu'no yolo ki Mekkah, muita ero riasengnge Hotel Grand Zamzam. Ukira-kira iya engka pole kue. Siapa yang telah ke Tanah Suci dalam 7 tahun terakhir ini? Pada mui engkana haji yarega umrah. Nekia, ya mega jamaah e, yakke pa umum jamaah itu, de' nissengngi makkeda hotel e sitongenna wakkafe. Mateppe muki ga? Wakkafe itu. Wakkafe. Siaga kira-kira biayana ero mebbu hotel ero, nappa pancaji wakkafe. Kiase'na pintu gerbanna engka taroki oki Ara. Tania oki Ogi. Jadi ini reseng jamaah bacai. Tenato oki Indonesia. Jadi seng bangsa ta bacai. Napa si oki Ara' de' sigaga barisina, alias gundul. Na makkeda jamaah kela markas napudanga, susah ini kita gurutta magai. Jangankan kitab gundul, kitab gondrong saja kita tidak bisa baca. Mawatang idi naseng tana makkeda gondolo, kene gondrong de' nulle baca, makkeda ka engka tongeng toro, tongeng nanaro. Kegi monro rita buttinna, ki barasanji. Barasanji kan engka barisi'na. Neka nengka tu nengka nanto mabbaca barasanji, nasoro bammi tu barasanji. Apa de'na pura mabbaca, apa gondrong ro, de' engka barisi'na, na magi nasoro mi. Engka oki'na kuro makkeda aga, Wakaf Al-Malik Abdul Aziz lil Haramain Asy-Syarifain. Iyaro bacana ro. Wakaf Raja Abdul Aziz untuk dua tanah haram yang mulia. Wakaf Raja Abdul Aziz untuk dua tanah haram yang mulia. Maksudnya, wakaf Raja Abdul Aziz untuk biaya operasional masjid dua tanah haram. Masjidil Haram ki Mekah, Masjid Nabawi ki Madinah. Nape ki arcero de' tu gaga celengangi kan? Edarkan, de'ga kotak amal diedarkan. Padahal makkeda jamaah ini ngapo je ka kotak amal ku amal kapa ma de' gaga tan malli semana nasaba 100.000 kali lipat. Mappattama ki 1 rial mancaji 100.000 rial. Iga, iga cia. Neka makkeda ro ngaja'na. Ko beda sekampungna matengngamu kampungna bangun masiji'na. Alhamdulillah, mabbangun maneng masiji'ta kampungta. Makkeda de'ga masiji makkukue de' padecengi. De'gaga. Sininna masiji tua itu ipinra maneng. Jadi disse wakaf.